And then Jesus applies the story to real life. Wuov zanc hnoi nor, Yesu dorh mv deix Ging-Sou nyei waac daaih longc yiem maengc. Jesus says there is joy over one sinner who repents and comes back to a right relationship with God. Wuov zanc Yesu gorngv maaih yietc dauh zuiz-mienh goiv hnyouv nzuonx daaih caux Tin-Hungh horpc hnyouv naaic, gengh maaih njien-youh orn-lorqc haic yiem tin-dorngh. Just like there is joy when a rich man finds his lost sheep. Da'hnangv wuov dauh butv-zoih mienh lorz buatc ninh dingx laaih nyei yungh daaih, ninh haic wuov. Jesus then moves to another story. Liuz wuov zanc hnoi Yesu aengx gorngv ganh norm waac-fangx. He talks about a poor woman who has 10 pieces of silver. Ninh gorngv taux maaih dauh gux nor, ninh gengh jomc haic, mv baac ninh maaih 10 norm nyaanh norm hnangv. That's all that she has in the world, it seems. Mv deix 10 norm nyaanh naaic ninh maaih ndongc naaic hnangv. One of those pieces of silver was worth about 16 cents. Mv norm nyaanh naaiv faix naaiv oc, se zic duqv 16 cent nyaanh, mbuo Meiv Guoqv nyaanh hnangv oc, gengh zoqc nyei. That 16 cents represents a day's wages for a laboring person. Mv norm nyaanh naaiv oc, beiv taux mbuo nyei ziangh hoc naaiv se benx yietc norm yietc hnoi nyei gong-zinh nyei nyaanh. These 10 pieces of silver were what this woman would depend upon to take care of herself and her family for the rest of her life. Mv deix 10 norm nyaanh ninh maaih naaiv oc, daaih dongh ninh maaih naaic gengh mbuo naaic hnangv. Ninh hmuangv doic daaih bangc zuqc naaic, ninh fu'jueiv daaih bangc zuqc naaic, daaih maaih naaic hnangv, dongh yungz ninh daaih dongh naaic hnangv. So this poor woman loses one of those pieces of silver. Liuz mv dauh gux jomc, mv dauh gux oc, mbuo norm nyaanh dingx laaih mingh. And she's desperate to find it. Ninh gengh se nyaiv nyiuv nyei oc, mbuo mienh waac gorngv nyaiv nyiuv nyei lorz. It's her livelihood. It's what she's depending upon. Weic zuqc naaiv se ninh nyei maengc nyei, mv maaih naaiv, mv maaih nyanc wuov nyungc eix leiz. So she sweeps and she searches and seeks and finally finds it. Ninh daaih lorz, ninh puotv oc, ninh waac ga'naaiv oc, bouh ga'naaiv, suiv ga'naaiv oc, lorz mingh lorz daaih, ninh lorz duqv buatc daaih. And then she calls all of her neighbors together. Wuov zanc hnoi ninh heuc jienv yietc laangz mienh caux jienv. And she says, "Let's have a party. O, caux jienv jorm hnyouv. I have found my lost coin." Yie lorz buatc nyei nyaanh, dingx laaih norm nyaanh lorz buatc daaih. And Jesus applies the story. Yesu aengx dorh naaic Ging-Sou nyei waac daaih longc yiem maengc. He says there is joy in the presence of the angels of God over one sinner that repents. Ninh gorngv yiem wuov fin-mienh nyei nza'hmien yaac maaih njien-youh orn-lorqc cangx heix, se gorngv maaih yietc dauh zuiz-mienh goiv hnyouv nzuonx daaih guangc zuiz. What is Jesus saying? Yesu gorngv nyei waac se haaix nyungc? God loves each and every person. Tin-Hungh ninh hnamv haic mbuo laanh laanh mienh. God loves people in spite of the fact that we are all sinners. Tin-Hungh hnamv mbuo, mv gunv gorngv mbuo laanh laanh mienh, mbuo mouz laanh mienh, mbuo benx zuiz-mienh. And He is seeking to bring us home to Himself. Ninh lorz mbuo, oix dorh mbuo nzuonx mingh yiem ninh nyei biauv, tin-dorngh nyei biauv. He is searching like that rich man. He is searching like that poor woman. Ninh lorz mbuo hnangv dauh butv-zoih mienh lorz ninh dingx laaih nyei ba'gi yungh dorn. Ninh lorz mbuo hnangv dauh auv lorz ninh nyei nyaanh, dingx laaih nyei nyaanh. His heart and His arms are open wide for us to come home to Him. Ninh nyei hnyouv caux ninh buoz naaic se sung jienv oc, zuov jienv mbuo, oix mbuo nzuonx daaih lorz ninh. And Jesus was saying to those self-righteous religious people, "Now do you understand why I talk to tax collectors and sinners?" Liuz wuov zanc hnoi Yesu gorngv mbuox wuov deix mienh, dongh mangc piex mienh nyei mienh, ninh gorngv, mbuo bieqc hnyouv fai mv nzunc zoux haaix nyungc yie caux siou nzou nyei mienh caux mv deix zuiz-mienh gorngv waac jiu tong? Yes, they are sinners. Zeiz nyei, ninh mbuo benx zuiz-mienh. Yes, they need to repent. Zeiz nyei, ninh mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. But I want them to come back to a right relationship with their Heavenly Father. Mv baac yie oix ninh mbuo nzuonx daaih caux yie tin-dorngh Diex haih maaih jiu tong. Now Jesus gives one final and very familiar story to illustrate his point. Liuz nqa'haav laai norm waac-fangx Yesu gorngv oc, mbuo haaix dauh hiuv duqv norm waac-fangx nyei, aengx gorngv taux dongh ninh njaaux nyei eix leiz. The Bible says a certain man had two sons. Ninh gorngv maaih dauh mienh maaih i dauh dorn. You might think of him as blessed indeed to have two sons. Mbuo hnamv daaih nor, o, yietc dauh mienh maaih i dauh dorn, gengh duqv fuqv maah, duqv longx haic nyei sic. But there was a problem. Mv baac maaih yietc nyungc sic. The younger of those two sons spoke to his father and said, "Father, give me what belongs to me." Dorn-faix daaih gorngv mbuox ninh die, Die aah, zorqv yie nyei buonc jaa-dingh bun yie. Hnangv nor gorngv mbuox ninh die. He was an untrusting son. Ninh se mv bungx hnyouv ninh die nyei dorn. He was a rebellious son. Ninh naaic se dongh benx mv muangx waac nyei dorn. In that culture, Yiem norm fingx mienh nyei eix leiz, the older son would receive the largest portion of the inheritance. Yiem mbuo fingx naaic dorn-hlo oc, duqv gauh camv deix die nyei jaa-dingh jaa-dorngx. And it was because it was expected that the oldest son would take care of his parents and of the family in general to a great degree. Weic zuqc ninh mbuo fingx naaic zoux dorn-hlo naaic, oix zuqc goux ninh mbuo die maac. So wuov zanc hnoi ninh mbuo bun jaa-dingh jaa-dorngx naaic bun ninh mbuo dorn gauh camv, dorn-hlo gauh camv deix, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv gorngv dorn-hlo oix zuqc goux ninh mbuo domh mienh. And normally the younger son would have received a good inheritance as well. Mv baac dorn-faix yaac duqv camv nyei, duqv gaux longc nyei. But for some reason, this younger son was not willing to accept God's or the father's provision or to trust the father to take care of him. Mv baac mv gunv zoux hnyouv, mv baac dauh dorn-faix ninh mv bungx hnyouv gorngv ninh die naaic baengh fim nyei, ninh die naaic haih goux ninh, haih tengx ninh. So he said, "Divide it up now. I'm not waiting for you to die. I want what's mine now." Ninh mv muangx waac, ninh gorngv mbuox ninh die oc, "Die aac, yie mv zuov jienv meih daic bun yie oc. Yie oix meih bun yie dongh nyei buonc yie ih zanc aqv." In contrast to this untrusting and selfish son Beiv taux wuov doix-dekc taux dongh wuov dauh dorn dongh mv muangx waac, mv bungx hnyouv die nyei mienh, is a loving and compassionate father. Mv baac mbuo buatc ninh die naaic gengh hnyouv ndaauv korv-lienh haic ninh. And this loving and compassionate father gave gifts to his son. Liuz wuov dauh die mv gunv ninh dorn hnangv nor naaic mv muangx waac, mv baac ninh die hnangv gorngv, ninh die hnyouv ndaauv haic, bun ninh dorn nyei buonc zingh nyeic ninh dorn. God is a loving and compassionate Father. Tin-Hungh gengh hnamv haic yaac hnyouv ndaauv korv-lienh haic mbuo. Every good thing in our lives, the Bible says, comes from Him. Ging-Sou gorngv nyungc-nyungc longx nyei fuqv, longx nyei sic se yiem wuov tin-dorngh daaih. It is Christmas 365 days a year, 24/7. Yiem naaiv Christmas ziangh hoc naaiv, mbuo maaih 365 hnoi naaiv. Because every good gift comes from above, from the Father of lights, in whom there is no variableness nor shadow of turning. Horpc zuqc nor, hnoi-hnoi daaih hnangv benx Christmas nor longx nyei, 365 hnoi naaic, weic zuqc hnoi-hnoi Tin-Hungh bun daaih longx haic, weic zuqc nyungc-nyungc longx nyei fuqv se yiem Tin-Hungh bun daaih. Now, the story continues. Liuz Ging-Sou aengx borqv jienv gorngv jienv mingh oc. The younger son gathered all that he had been given together. Wuov dauh dorn-faix ninh die bun nyei buonc ninh zorqv zunv daaih. And he went away, away, far away, to a far and different country, the Bible says. Ninh dorn zorc zorqv daaih leih ninh die mingh gauh go jiex, mingh ganh norm deic-bung, mingh go haic, mingh mv oix ninh fatv ninh die mingh go ganh norm deic-bung. He distanced himself from his father and from his home. Ninh oix leih go ninh nyei hmuangv doic, oix leih go ninh nyei die mbuo, ninh muoz-doic, mv oix yiem ninh fatv ninh mbuo ziouc mingh go. When we act selfishly, we distance ourselves from God. Se gorngv mbuo zoux nyei sic oc, mbuo hnamv taux ganh nza'hmien buonc nor, nyungc-nyungc mbuo zoux naaic, mbuo daaih haih leih go Tin-Hungh. That selfishness which is at the heart of sin creates a separation between us and God. Nzengc-nzengc oc, mbuo hnamv taux mbuo ganh nza'hmien buonc naaic benx nyungc benx gorngv, benx yietc nyungc zuiz, benx mbuo mangc, mbuo mienh waac gorngv mangc, mbuo mv zieqv duqv mbuo ganh mv nyiemc ganh zoux faix. Wuov zanc naaiv benx zuiz daaih mbuo haih leih go Tin-Hungh. The Bible says your sins have separated you from your God. Ging-Sou gorngv weic zuqc mbuo nyei zuiz bun mbuo caux Tin-Hungh leih duqv go. The story continues. This young man went to this far country and wasted all of his living. Yesu aengx gorngv jienv mingh oc, wuov dauh mienh lunx mienh, wuov dauh dorn-faix nor, ninh mingh cuotv go nyei ga'naaiv bung daaih nzaaux nzengc ninh maaih nyei ga'naaiv. He wasted the gifts that his father had given him. Dongh nyungc-nyungc ninh die bun nyei jaa-dingh jaa-dorngx ninh maaic daaih, dorh mingh nzaaux nzengc dongh ninh die bun nyei. When we choose to live independently and selfishly from our Heavenly Father, we waste the gifts and talents that He's given to us. Mbuo nyei maengc mv baac fih hnangv nyei hnangv nor, se gorngv mbuo leih go Tin-Hungh, mbuo sueih mbuo ganh oix zoux nyei zoux nyei sic, mbuo gengh guangc ziex nyungc dongh Tin-Hungh bun nyei fuqv, dongh mbuo haih longc weic Tin-Hungh, mv baac mbuo mv longc weic Tin-Hungh, liuz mbuo nzaaux nzengc mv deix fuqv yiem mbuo nyei maengc, Tin-Hungh bun nyei maengc. God has a purpose in giving us the gifts that He's given us, and it is a tragedy to waste them. Tin-Hungh naaic ninh maaih mouz deic bun mbuo laanh laanh mienh yiem mbuo nyei maengc, dongh mbuo maaih nyei zingh nyeic buonv zeic ninh bun mbuo haih zoux weic ninh. Mv baac se gorngv mbuo nzaaux fai mbuo guangc oc, naaic gengh benx nyungc hniev fai aqc nyei sic yiem mbuo nyei maengc. This man wasted his living in living riotously. Mv dauh mienh naaiv ninh, mv dauh mienh dorn-faix naaiv mingh taux zaaux nzengc, zoux mv benx nyei sic, dorh deix nyaanh mingh zoux waaic nyei sic. He lived selfishly and apart from the love of God. Ninh zoux haaix nyungc ninh oix ninh zoux nzengc, leih go daaih maiv dauh mangc ninh, maiv dauh gorngv ninh oc, wuov zanc ninh zoux nzengc, leih go Tin-Hungh, leih go ninh hmuangv doic. Well, as the story continues, there was a mighty famine in the land, and the man, the young man, began to be in want. Liuz wuov zanc haih doix jienv norm ziangh hoc oc, deic-bung haanz cuotv daaih, mv dauh dorn gengh qiemx zuqc haic aqv, weic zuqc ga'naaiv zaaux nzengc aqv. When we waste the gifts and the talents that God has given to us, we are faced with being in want as well. Se gorngv Tin-Hungh bun nyei banh zeic zingh nyeic yiem mbuo nyei maengc mbuo zaaux nzengc oc, nor mbuo nyei maengc mv baac buangh zuqc nor mbuo qiemx zuqc nyei, buangh zuqc haanz nyei sic yiem mbuo nyei maengc. The greatest want that a man can face is the want of the soul. Yietc nyungc nor jienv jiex mbuo mouz laanh mienh qiemx zuqc fai oix nyei yiem mbuo nyei maengc se lingh wuonh nyei jauv. Solomon, the wise king of Israel, said, "Of life lived apart from God, it is vanity and vexation of spirit, it is empty." Ninh gorngv maaih dauh mienh zinh ndaangc guai haic nyei yietc dauh hungh oc, ninh mbuo heuc Solomon. Ninh gorngv, se gorngv mbuo nyei maengc naaic mbuo ziangh mv nitv fatv Tin-Hungh fai mv ziangh caux Tin-Hungh jiu tong naaic, mbuo nyei maengc naaic kungx maaih kungx-morngh nyei jauv, kungx maaih kungx nyei jauv yiem mbuo nyei maengc hnangv, maiv lamh longc, maiv lamh kaux dorngx nyei jauv yiem mbuo nyei maengc. There is an emptiness, a vacuum in our soul if we forget about our relationship with God. Se gorngv mbuo mv duqv caux mbuo nyei dorh zeix mbuo dauh Tin-Hungh maaih jiu tong nor, mbuo nyei maengc naaic kungx hnangv orqc, gu'nyuoz maaih jienv qiex hnangv, kungx yiem mbuo nyei hnyouv naaic hnangv nor, weic zuqc mbuo qiemx zuqc caux ninh jiu tong. I have a dear friend in India whose name is Professor Pal. Ninh gorngv maaih dauh doic nor yiem India deic-bung heuc zoux fin-saeng njaaux sou mienh heuc Pal. We walk together in the mornings often in India. Yiem India deic-bung oc, lungh ndorm zanc mbuo i dauh yangh jauv mingh nziaauc. On one of our walks, I asked him about his previous faith. Liuz ninh naaic gaax, o, naaic maaih ndorm naaiv mbuo yangh jienv jauv nziaauc, ninh gorngv, ndaangc meih sienx Yesu naaic, zinh ndaangc meih sienx haaix nyungc? He was a very devoted Hindu. Ninh gorngv ninh naaic benx dauh gengh ziepc zuoqv haic, benx Hindu nyei janx. I asked him, "Did you really believe in the thousands of gods that are part of Hinduism?" Meih gengh zien sienx dorh ziex nyungc zienh dongh mbuo zaangc nyei zienh, meih gengh sienx hnangv nor nyei? He said, "Yes, I believed in them, and I served them as best I could." Ninh gorngv, yie gengh sienx nyei, yie gengh longc nzengc nyei qaqv, longc nzengc nyei banh zeic fu-sux dongh yie zaangc nyei zienh. I said, "Then why did you become a Christian?" Ninh gorngv, zoux haaix nyungc meih sienx Yesu hnangv nor? He said, "Because there was an emptiness in my soul." Ninh gorngv mbuox, weic zuqc yie nyei lingh wuonh nyei hnyouv naaic haiz kungx haic yiem nyei hnyouv. All of the gods and all of the religions could not fill that hole in my soul. Ninh gorngv mv gunv zaangc ziex baeqv nyungc zienh, ziex nyungc ziepc zuoqv nyei zoux zaangc nyei, mv baac mv deix zungv zoux naaic mv maaih haaix nyungc haih bun nyei hnyouv yiem gu'nyuoz naaiv haih buangv hnyouv buangv eix nyei maengc. It wasn't until I asked Jesus Christ to be my Lord and Savior that that emptiness was filled. Liuz dongh yie zipv Yesu zoux nyei Njoux Ziouv naaic, dongh hnoi oc, yie nyei hnyouv kungx nyei jauv, hnyouv huaang nyei jauv naaic duqv buangv nzengc, weic zuqc Yesu bun naaic haih buangv. All of us, apart from God, have an emptiness in our soul. Mbuo mouz laanh mienh oc, cuotv liuz Yesu naaic, mbuo maaih norm dorngx yiem mbuo hnyouv naaic haiz kungx-kungx nyei. We may be very religious. Mbuo mv gunv gorngv deix baav mbuo benx ziepc zuoqv nyei mienh. Just like the people to whom Jesus is speaking were very religious. Dongh Yesu gorngv caux gorngv waac nyei mienh mv baac gengh ziepc zuoqv haic nyei mienh. But there's an emptiness without God as our Savior and Lord through Jesus. Mv gunv gorngv mbuo ndongc haaix benx ziepc zuoqv nyei mienh, benx kuv mienh baac, cuotv liuz Yesu Giduc yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei hnyouv ndongc haaix yaac kungx nyei.